E mayor parti ku nos a logra ta un oumento konsiderabel, un redoblashon di e kontribushon ku Union Europeo ta bai duna e OCT territoriesnan. E LGOnan ta bai haña un fondo di no 500 mion florin euro, pero di 999 mion euro pa repartí entre e regionnan i teritorionan di LGOnan. Esaki ta un oumento konsiderabel, sumamente importante, pasobra ta for di e fondonan aki por finansiá hopi proyekto, proyektonan ku ta hopi balioso pa paisnan, pero spesífikamente pa Aruba. Lokual ta importante pa nos tambe ta ku e komisario pa e tema di asuntonan di region di Union Europeo a tuma su tempu pa bai huntu ku nos riba un rekorido di Aruba, pero spesífikamente na área di refineria, kaminda nos a kompartí kuné e reto ku nos tin pa bai redestiná e área aki na un desaroyo nobo pa Aruba, ku tin su kostonan, ku tin su invershonnan kuné, pero lo tin tambe un aspekto di oportunidatnan grandi. I den esei Union Europeo a ekspresá di kier ta parti di e proseso, meskos ku nos a invitá Hulanda pa ta parti di e proseso tambe, pa nos pone un bon sistema di governance pa bai subi merkado ku destahonan públiko, ku Union Europeo tambe ta interesá eventualmente ku invershon, ku e ayudo tékniko pa nos por hasi e mihó eskohensia pa e área, pero tambe pa lokual ta trata un desaroyo nobo riba e área. Un otro tema importante den esei ta waste to energy, ku tambe ta riba e listanan di prioridat di Aruba, i un tema ku nos a revisit ta e tema di pre-clearance di Union Europeo akinan. Meskos ku nos tin pre-clearance merikano, nos a bolbe pone riba agenda despues ku nos a hasi esaki durante mi gobernashon anterior. Nos a avansá un poko e tempu ei, pero a bin kambio di gobièrnu, nos a bolbe pone riba agenda e pensamentu pa tin aki, meskos ku nos tin e imigrashon i duana merikano, pa nos tin imigrashon i duana europeo tambe na Aruba, ku lo hasi Aruba definitivamente un di aeropuertonan di mas atraktivo ku tin den e region aki.